Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Абоны райсомы цыппар сахатыл республикӕйы уыд зӕххынкъуыст. Зӕххы змӕлд тынгдӕр банкъардтой Къуыдаргомы. Республикӕйы арӕзтадон процессыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дзырд цыд хицауады ӕмбырды. Фермерон хӕдзарадтыл ӕвӕрццагӕй ӕндавынц паддзахадон кредиттӕ. Ахӕм ӕххуыс чи райста, уыдонӕй сӕ иу фӕдыл у нӕ репортаж. Райсомырдӕм республикӕйы уыд зӕххынкъуыст. Уый тынгдӕр банкъардтой Къуыдаргомы. Уырдӕм бацыд нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты федта, ӕрдзы фыдаудӕн цӕрджытӕн цы зиан ӕрхаста, уый. Дысон ӕмбисӕхсӕвы ӕхсӕзӕм ноябры не мбӕстӕгтӕ базыдтой зӕххынкъуыст, кӕцы уыд цыппар ӕмӕ ӕхсӕз баллы онг. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зӕххынкъуыст иуыл тынгдӕр банкъардӕуыд Дзауы районы горӕт Къуайсайы. Йӕ эпицентр та уыд Ныгуылӕн Гуырдзыстоны. Цӕрджытӕн сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон тасимӕ лыгъдысты сӕ хӕдзӕрттӕй сӕ къухты сӕ налхъом сабиты раскъӕфгӕйӕ. Адӕм райсоммӕ лӕууыдысты уынгты, нал уӕндыдысты фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм баздӕхын. Ӕвзонг мӕдтӕ сӕ ӕнахъом сабитимӕ ӕхсӕвиуат кодтой, йӕ фадат кӕмӕн куыд амыдта, афтӕ. Чи машинӕты гаражтӕ кӕмӕн уыд, уыдонӕн сӕ уавӕр уыд хуыздӕр. Дысон тынг фӕтарстыстӕм, мӕ подъезды куыд рохстой, куым ӕй нӕ зыдтон. Гаражи сӕрты хаудыстӕм, нӕ подъезды рухс нӕй, нӕ уынгты рухс нӕй, газ нӕм нӕй, шифауа. Дысон темӕн уынгты рашу-башу кодтам, афтӕ рашу-башу кодтам, уӕртӕ гаражы сорт кодтам, уым дӕр рухс нӕй, мӕ уым бадтыстӕм, машинӕты бадтыстӕм. Цӕрджытӕй бирӕтӕн сӕ царды ацы зӕххынкъуыст у ӕртыккаг. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 1995 фыццӕгӕм азы зӕххынкъуысты фӕстӕ Къуайсамӕ ӕрцыдысты сейсмологтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Уыдон сбӕлвырд кодтой, зӕгъгӕ, чи бахъыгдард, уыцы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕдас не сты цӕрынӕн, хъӕуы сӕ ахафын. Фӕлӕ ма абон дӕр ацы хӕдзӕртты хафгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ма сӕ ныры онг дӕр ис цӕрджытӕ. Мос хӕдзӕртты нӕу сӕрӕн ноли. Вырыс дылода место. Рос вырысимӕ стӕм вырысимӕ иу нӕ кӕнынц. Сейсмологи оттуда приехали. Мӕнӕн загътой, что хӕдзӕртты сӕрӕн ноли, фӕлӕ просто безыходное положение ма сам сӕрӕн. Фӕлӕ шос кӕнӕн мӕнӕн, уӕлӕ хуызӕн пушеши хӕдзӕрттӕ сорозуй. Уӕлӕ кӕй сорыстой къамтӕ. Бирӕ нолыстам, кӕд ма уӕм иу 30 тоннӕй мог, не больше. Иу хӕзор фогеттӕ нолыстам. Ма сын стедортӕ сфӕнды кӕнӕ тодонӕн, сӕ нӕ сфӕндырсы кӕнӕн. Мох сыстын кӕнын, аудгохизын кӕнын. Зӕххынкъуысты фӕстиуӕгӕн Къуайсамӕ ӕввахс къӕдзӕхӕй рахаудтой дуртӕ. Уыдонӕй сӕ иу ӕрынцад кӕйдӕр цӕхӕрадоны, фӕлӕ хорз уыд ӕмӕ ницы базиан кодта. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы арӕзтадон объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоны уавӕры фӕдыл дзырд цыд хицауады ӕмбырды. Дзырд ма цыд ӕндӕр фарстытыл дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕрвылкъуырион ӕмбырд дзырд цыд дыууӕ министрӕм азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕмӕ реализаци кӕныны фарстаты фӕдыл. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕ фӕзынынц арӕзтады рӕстӕджы. Мы еженедельно проводим итоги, как, сколько освоено, сколько закрыто. Вот из этих освоенных, вот, за, допустим, за октябрь месяц мы почти близко к 100% освоили, освоили те средства, которые надо было освоить. Это около 260 миллионов. В ноябре предусматривается больше 300 миллионов. Ну и завершающий в декабре, уже когда все работы завершатся, 231. Хочу отметить, что на сегодняшний день из тех средств, которые мы должны были освоить в этом году, миллиард четыреста, мы уже вышли за пределы миллиарда. То есть считайте, что мы укладываемся в график, в графике работы и по выполнениям работы. Ӕмбырды Энергоресурсы генералон директоры хӕдивӕг Гӕбӕраты Алан ӕмӕ Водоканалы сӕйраг инженер Сиукъаты Иван хыгъдтӕ радтой сӕ бакӕнгӕ куыстыты фӕдыл. Горӕты уынгты арӕзтады фӕдыл ӕрдзырдтой паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы сӕргълӕг ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуызӕттаты Эдуард. Дӕсуынгӕй цыппарыл ныридӕгӕн иууылдӕр фесты арӕзтадон куыстытӕ, иннӕ уынгтыл дӕр цӕуы асфальт кӕнынмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады фӕдыл. дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы, чысыл акусинӕгтӕ ма дзы кӕй аззад, кӕцытӕ иварзгонд ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Детский сад по улице Привокзальной идет уже к завершению, там оборудование заказано внутреннее. И думаю, что к декабрю этот садик мы уже сдадим. Ну а по переходящим объектам это роддом, дома на улице братьев Губаевых, гостиницы, они идут в графике. То есть срок завершения у них 19 год. Ну, самое главное, чтобы те объекты, которые были запланированы на 2018 год, они были завершены где-то до конца месяца, чтобы в декабре оформить просто документацию их сдачи. Вот это вот цель наша. 2011 азы инвестицион программӕйы фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы ныридӕгӕн арызт кӕй ӕрцыд куыстыты график, афтӕ ма проекты сметӕты документаци дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Лолаты Жанна. Уый бавдыстой сабидӕтты сӕргълӕуджытӕн. Уый фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Цхинвалы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты сӕргълӕуджытӕн ӕмӕ скъолаты директортӕн базонгӕ кодтой горӕты администрацийы ахуырады управленийы ног сӕргълӕууӕджы. Управленийы ног сӕргълӕууӕгӕн нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Лолаты Жанна, кӕцы ахуыры къабазы фӕкуыста дыууын аст азы. Ног адӕймаг нӕм бакъахдзӕф кодта администрацимӕ, фӕнды нӕ зӕгъын, фарнимӕ райдауӕт йӕ куыст, бирӕ тыхтӕ, бирӕ зонындзинӕдтӕ хаст цӕуы ацы сферӕйы. Нӕ зонгӕ йын нӕу, дӕргъвӕтин азты кусы, фӕлӕ ныр йӕ къуындӕг фӕлгӕтты уыдис, иу скъолайы фӕлгӕтты. Ныр ын фӕуӕрӕхдӕр сты ӕмӕ йӕ дӕлбар сты ӕппӕт скъолатӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстӕн йӕхи домындзинӕдтӕ ис, кӕдӕм цыдис, уыцы куысты бӕрнондзинад хаты ӕмӕ йӕ уыны ӕмӕ йӕ фӕнды ног тыхтӕ, ног комулӕфт ӕрбауадза ацы куыстмӕ ӕмӕ йын зӕгъӕм ноджыдӕр администрацийӕ къухдариуӕгады номӕй ӕнтыстытӕ ӕмӕ йӕ фарсмӕ стӕм кӕддӕриддӕр. Школу Жанна Карленовна знает изнутри. И это, конечно, большое подспорье в ее, как я уже подчеркивала, в ее тяжелой работе, но очень интересной работе. Мы не пугаем Жанну Карленовну, мы всегда рядом, опыт у нас совместной работы есть. Поэтому рассчитываем на новые победы. И новый взгляд, самое интересное. Новый человек – это новый взгляд. Я подчеркиваю еще раз, новое направление, но всегда положительное. Поэтому рассчитываем на ваши хрупкие плечи, которые взвалили на себя этот груз. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхасгӕнгӕйӕ, Лолаты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй ацы къабазы фылдӕр кӕной ӕвӕрццаг тенденцитӕ. Вы моя надежда, моя сила во всех моих начинаниях. А начинания будут, правильно сказала Наталья Константиновна. Новый человек, новый взгляд, новые какие-то тенденции обязательно появятся. Но это все я буду делать с вами. Вы моя сила, вы моя надежда. Качество развития. Будем работать над этим. Как это у нас будет получаться? Вместе с Министерством образования, вместе с вами, дорогие мои, мои заведующие, мои директора, и учителя в школах, и ученики тоже. Сколько бы мы сегодня не благодарили Агунду Сергеевну, еще раз я хочу ее поблагодарить. Наталья Константиновна, спасибо вам большое за доверие. Нет Алана Григорьевича, я бы его тоже хотела поблагодарить. Очень. Лолаты Жанна райгуырд 1919 азы ӕртындӕсӕм марты. Каст фӕци Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты хими ӕмӕ биологийы факультет. Химийы ахуыргӕнӕгӕй куыста Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы. 2012 азӕй фӕстӕмӕ та куыста хъомыладон ахуыры фӕдыл аивӕдты лицейы директоры хӕдивӕгӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады министрады кады грамотӕйӕ. Мӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ацы аз октябры мӕй горӕты администрацийы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕджы бынатӕй йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ сӕрибаргонд ӕрцыд Джиоты Агуындӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон дарддӕр дӕр ивд цӕуынц. Агъуыстыты ӕвзӕр уавӕры хусӕй цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты. Ныр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон дарддӕр дӕр цалцӕггонд цӕуынц республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны тыхтӕй. Афтӕ уыд иу рӕстӕджы Цхинвалы ивд цӕуынц цалдӕр хӕдзары сӕртӕ. Уыдонӕй сӕ иу у революцийы уынгыл 32-ӕм хӕдзар. Цӕрынц дзы Мулдарты бинонтӕ. Агъуыст ивынмӕ кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр боны размӕ. Хӕдзары хицау Туаты Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусджыты архайдӕй у райгонд, сӕ куыст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Уымӕ гӕсгӕ дызӕрдыггӕнӕн нӕй, сӕ куыст гъӕдджынӕй кӕй сыххӕст кӕндзысты, ууыл. Валия сӕхӕдӕг дӕр федтой куырбосты тъоститӕн нодис Валия ма сӕ куырбостӕ сӕ федтой олырдыг ерысту олкӕсы къумнодой сӕрмӕ дӕр нодӕуди дыууӕ тъости ивӕрд. Ма сӕ раппӕрстой дӕ афтӕ куы цӕсид кодтой коймӕ. Исты сӕрӕнбон бирӕ чи нӕ сарӕзта, уыдонӕн ныффыстам президентмӕ дӕр, парламентмӕ дӕр. Мах сӕ тынг райгондӕй баззадыстӕм, нӕ кусджытӕй дӕр тынг райгонд стӕм. 2004-ӕм азы хӕдзар бахъыгдард знаджы нӕмыгӕй. Йӕ фарсмӕ цы нӕмыг фехӕлд, уый схъистӕ стыр зиан бакодтой хӕдзары агъуыст ӕмӕ йӕ систӕн. Йӕ фарсмӕ цы нӕмыг фехӕлд, уый систӕ стыр зиан бакодтой хӕдзары агъуыст ӕмӕ йӕ иу сисӕн. Бинонтӕ сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодтой сис. Хӕдзары агъуыст раивыны фӕдыл та бахатыдысты хицауадмӕ. Ныр 10 азы фӕстӕ сӕ куырдиатӕн дзуапп ис, ӕмӕ сын ивынц сӕ бӕстыхайы агъуыст. 2004 годы ныппырхи ма нын йӕ фӕстӕмӕ заявлениетӕ алчидӕр лӕвӕрд уыди, фӕлӕ нӕ сиазиюнг нӕ нын сарӕзтой хирениюнг. Хӕжырӕй хӕдӕг снӕбон уил архайа, мирин кришайттам, адӕймаг афтӕ куыд зӕгъа, мӕнӕ алчидӕр дӕ сарочини хисауд. Мӕ кришараифтуй сӕ бон бирӕ изатагъустун, хотя бы хайраифтуй, мӕ истӕмӕ иннӕтӕн та снӕбон уый архайдзыстӕм. Хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдоны агъуыстытӕ ивд цӕуынц республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны финансон фӕрӕзтӕй. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Дӕ куыстӕй ӕхцондзинад куы исай, уӕд дын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзӕн. Къостайыхъӕуы цӕрӕг куыстуарзаг адӕймаг Хъабанты Хъазбег кӕны фосдарды куыст. Уӕрӕхдӕр кӕны йӕ фермерон хӕдзарад, уымӕн цы ӕнтыстытӕ ис ӕмӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлы, уыдон тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕн. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы арӕх фехъусӕн ис фермерон хӕдзарадтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Фермертӕ дарынц куыд ставд, афтӕ лыстӕг къахфос дӕр. Хӕрзвадат ӕрдзон уавӕртӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл алыхуызон кӕрдӕг кӕй зайы, уый ахъаз кӕны Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы фосдарды хъуыддаг размӕ рацӕуынӕн дӕр. Ӕрмӕст куыстуарзын ӕмӕ хорз фӕстиуджытӕ райсынмӕ тырнынад фадат дӕтты, адӕймаг цы куыст кӕны, уымӕй ӕхцондзинад исынӕн. Афтӕ нымайы Къостайы хъӕуккаг фермер Хъабанты Хъазбег. Хъазбегӕн йӕ фермеры хӕдзарад у стыр, дары фыстӕ, сӕгътӕ, хуытӕ ӕмӕ ставдкъахфос. Йӕ фӕнды ис, цӕмӕй сын сӕ нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕна. Уый тыххӕй райста кредит 400 сомы. Райсомӕй фос фӕхизы сӕрвӕты. Сӕххӕст амалиуӕггӕнӕджы бӕллиц исын йӕхи сӕрмагонд хӕдзарад. Фылдӕр дары лыстӕг къахфос йӕ хӕдзарады ис 102 сӕронг сӕгътӕ ӕмӕ фыстӕ, афтӕ ма ӕхсай хуыйы дӕр. Хъабанты Хъазбег йӕ фыртимӕ сфӕнд кодта фермерон хӕдзарад скӕнын. Сӕхи тыхтӕй самал кодтой лыстӕг къахфос, афтӕмӕй азӕй-азмӕ размӕ цыд сӕ фермерон хӕдзарад. Ныр куыстуарзаг фермеры зонынц республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ, кад ын кӕнынц йе мхъӕуккӕгтӕ. Зонынц ӕй куыд ӕрмӕст фермерӕй нӕ, фӕлӕ ма куыд цыфӕнды уавӕры дӕр ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кӕны, ахӕм адӕймагӕй дӕр. Архай фыдӕбон кӕны йӕ лӕппутимӕ. Размӕ кредит радтой, сӕрӕбон бирӕ ахӕм адӕмӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, цӕмӕй цъус хъӕуын хӕдзарад размӕ рацӕуа. Фосӕн зымӕгмӕ ӕрцӕттӕ кодтой холлаг. Фосдарынӕй дарддӕр ма Хъазбег кӕны зӕххы куыст дӕр. Йе фтауц дӕтты ис цалдӕр тоннӕйы мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Хъабанты Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фермер у хӕдзарад дарын ӕцӕгӕй дӕр зын у, фӕлӕ наци хъуыддаг ныхдур нӕу. Ацы аз уый спайда кодта чысыл амалиуӕгадӕн льготӕйы кредиттӕ райсыны фӕдыл паддзахадон программӕйӕ. Цы фӕрӕзтӕ райста, уыдон бахардз кӕндзӕн йӕ хӕдзарад рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Гӕбилӕсты сӕгътӕ. Мадзуйохтхизам бынат дӕр, одам дӕр ед кӕнынц уже. Дером биосфосторс мохандам нақу юқуган дӕр бынат нӕ мама. Дуи пат пуску дараттам кам кума ед кӕнам хизам нӕ пусте. Сӕгътӕй почти 50 товай кӕндзинан. Ю дас модзин уотан едан сатан. Ofta filan basod nuj фалдар кӕндзинан. Лом я май дом нам нас на ма каса калам бақост кӕнын мо. Хъабанты Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр сты хъӕуы фосмӕ бирӕгъты фӕлӕбурыны цаутӕ. Ацы хъуыддаг та стыр зиан хӕссы фосдарды хъуыддагӕн. Бӕргӕ фос тора фӕлӕ бирӕгътӕ нӕм бирӕ и. Хсӕв мӕнӕ мӕ тӕккӕ мӕ фос фосмӕ хуызӕртӕ мӕ уартӕ бадан, мӕ хъохъан бадан. Куыд сӕ татар хъупа гӕппостун. Мӕ ет кӕн хъохъан са. Ен валиам хазора дуара ване годис ма диу мен бахурттой бирӕгътӕ. Йе ркӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци фермер уӕй кӕны бынаты. Арӕх дзы балхӕнынц фыстӕ ӕмӕ хъыбылтӕ. Куыстуарзаг амалиуӕггӕнӕг дарддӕр дӕр фӕнд кӕны йӕ фермерон хӕдзарад рауӕрӕх кӕныныл. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.